Hello everyone. So next example is calculate moment of inertia of hollow rectangle. So in your given example, it is asked to find out moment of inertia of hollow rectangle. So we know that hollow rectangle is like this, correct? Let's see. So this is a hollow rectangle, correct? Okay, so we have to find out moment of inertia of hollow rectangle about an axis passing through bottom side. A small change is there. In the previous example, we have found out moment of inertia about centroid, म्हणजेच Ixx or Iyy. But here we have to find moment of inertia about bottom side. So can I say this is the bottom side of this hollow rectangle? So this is your bottom side, correct? Let's say that side is AB. So what we have to find out is moment of inertia about an axis passing through the bottom side. Okay, full stop. The outer dimensions are 300 by 450. Outer dimension म्हणजे हे dimension. Outer dimensions are 300 by 450. Correct. Along with that, inner dimensions are 200 by 350. You see, these are the external dimensions, these are the inner dimensions. Okay, any doubt? I hope there is no doubt. Okay, so now we have to find out moment of inertia about this bottom side. So can I say this is reference axis? See, in the previous lecture we have learned about parallel axis theorem. What is parallel axis theorem? We have considered any body and we have taken a reference axis which is parallel to the centroidal axis. So can I say this reference axis AB is parallel with centroidal axis? So therefore in this example we can use parallel axis theorem, correct? Since this reference axis, or I can say bottom side, is parallel with this centroidal axis, so therefore parallel axis theorem can be used. Okay, so it means what? Here we have to use parallel axis theorem. So by using parallel axis theorem, can I write this moment of inertia about any reference axis? What is parallel axis theorem? Moment of inertia about any reference axis is equal to the moment of inertia about centroid Ig or Ixx plus product of area and square of perpendicular distance between them. It is your parallel axis theorem, correct? What I have written is, I used parallel axis theorem which states that moment of inertia about any reference axis is always equal to moment of inertia about centroid plus square of product of area and square of perpendicular distance between two axes. Okay, so if I want to find moment of inertia through this bottom side, let's say AB, I required Ig and I required area and H, correct? Okay, so let us try to find out these three parameters. Let us focus on Ig. Ig is nothing but Ixx. I already told you moment of inertia about centroid can be Ixx or Iyy, but in this case in case of parallel axis theorem we always use Ixx. Why? This reference axis is parallel with this x-axis, so it is Ixx. So we know how to find moment of inertia about x-axis for rectangle. It is capital BD cube minus small BD cube upon 12. Go through your first lecture, you will find that moment of inertia of hollow rectangle is capital BD cube minus small BD cube upon 12. What is this capital B and capital E? Outer dimensions. And what is small b and small d? Inner dimensions. So can I put here 300 into 450 bracket cube minus 200 into 350 bracket cube upon 12. Let's see the answer.
answer is 1.56 into 10 raised to 9. 1.56 into 10 raised to 9. Now the dimensions are in millimeter, so answer should be mm raised to 4. So we got Ig is nothing but Ix. Now we required area. We know how to find area of rectangle. Area of rectangle is b into d, but for hollow rectangle area becomes capital BD minus small bd. Correct? Go through your first lecture. Capital B is 300, capital D is 450, small b is 200, small d is 350, and the area will be 65000 mm square. Area is measured in square. Moment of inertia is measured in mm raised to 4. So we got Ig, we got area. Now we require h. What is h? H is the distance between two parallel axes. What is h? H is the distance between two parallel axes. This is your centroidal axis, this is your reference axis. The distance between them is h. So what will be the h? This whole distance is 450. So can I say it is divided by 2? So h will be half of h, 450 upon 2. Can I say it is 450 by 2? This total is 450 divided by 2. Obviously it is 225 millimeter height. Okay, so we got all parameters. Put in equation 1, we'll get, therefore, okay, is it visible over here? Let me check. Okay, so therefore IAB is equal to, how much is the Ig? 1.56 into 10 raised to 9 minus, how much is the area? 65000 into h square, 225 bracket square. Put these values in calcis, your calci, you get moment of inertia as 4.85 into 10 raised to 9 millimeter raised to 4. So that's it. That's how I told you in previous lecture. We will solve this example once we know the parallax theorem. Okay. Okay, let us revise again. We have to find out, calculate moment of inertia of hollow rectangle. So we know moment of inertia of hollow rectangle is capital BD cube minus small bd cube upon 12 for rectangle about x axis. Okay, but let's see here what is asked. आपल्याला विचारलाय मोमेंट ऑफ इनर्शिया. कसला विचारलाय? हॉलो रेक्टँगलचा. आता पुढे व्यवस्थित वाचा. कशाच्या भोवती विचारलाय? अबाउट एन ऍक्सिस पासिंग थ्रू द बॉटम साइड. बॉटम साइडला विचारलाय, सेंट्रॉइडला विचारलेला नाही. सेंट्रॉइडला विचारला असता तर मी फक्त एवढं सॉल्व्ह केलं असतं. करेक्ट. पण मला विचारला कुठे आहे? अबाउट बॉटम. करेक्ट. मग आपण एक थेरम शिकलो लास्ट टाइम, पॅरालॅक्सिस थेरम. तो काय सांगतो? मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट एनी रेफरन्स ऍक्सिस. समजा हा रेफरन्स ऍक्सिस AB इज इक्वल टू द मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट सेंट्रॉइड प्लस प्रोडक्ट ऑफ एरिया अँड स्क्वेअर ऑफ परपेंडिक्युलर डिस्टन्स बिटवीन टू ऍक्सिस. दोन ऍक्सिस मधलं परपेंडिक्युलर डिस्टन्स. थोडक्यात काय की ह्या ठिकाणी आपण पॅरालॅक्सिस थेरम वापरू शकतो. करेक्ट आहे. डायरेक्ट फॉर्म्युला वापरू शकत नाही. मग काय करायचं? तर वी कॅन यूज पॅरालॅक्सिस थेरम. मग जर पॅरालॅक्सिस थेरम वापरायचा असेल तर आपल्याला ह्या तीन गोष्टी लागणार, Ig, A आणि H. बरोबर. ह्याच्यापैकी वी नो व्हॉट इज Ig, मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट सेंट्रॉइड, G फॉर सेंट्रॉइड. बरोबर. मग ते काय असेल? Ixx. आता Ixx का? कारण हा तुमचं बॉटम साइड, हे कशाला पॅरलल आहे? एक्स ऍक्सिसला, म्हणून Ixx घेतो आपण. तो फॉर्म्युला असतो बीडी क्यूब मायनस बीडी क्यूब अपॉन 12. व्हॅल्यू पुट केला, मला Ig भेटला. एरिया, रेक्टँगलचा एरिया असतो B इंटू डी. हॉलो रेक्टँगलचा असतो कॅपिटल बीडी मायनस स्मॉल बीडी. व्हॅल्यू पुट केलाय. उरला आता H. H काय? त्या दोन ऍक्सिस मधलं डिस्टन्स किती आहे? हे 450 आहे. त्याच्या हाफ किती येणार? 225. मी ते फाइंड केलं.
सगळ्या व्हॅल्यू फॉर्म्युलेट टाकल्या मला काय भेटलं मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट रेफरन्स एक्स. ओके करेक्ट आहे. ओके आता बघा बिफोर गोइंग टू स्टार्ट फर्दर एक्झाम्पल्स तुम्हाला सेंट्रॉइडचं नॉलेज माहिती असलं पाहिजे. इट इज अ पार्ट ऑफ मेकॅनिक्स. मेकॅनिक्सचं 6वं युनिट होता सेंट्रॉइड बरोबर. कदाचित ते तुमचं झालं नसेल बिकॉज ऑफ लॉकडाऊन तुम्हाला डायरेक्ट पास करून दिलंय बरोबर. तर सेंट्रॉइड मध्ये हाऊ टू फाइंड सेंट्रॉइड ऑफ एनी फिगर हे आपल्याला आधी शिकायचं आहे म्हणजे पुढे एक्झाम्पल आपल्याला सॉल्व्ह करता येईल. करेक्ट आहे. हाऊ टू फाइंड सेंट्रॉइड ते आपण आता इथून पुढे पुढच्या लेक्चर मध्ये येतो मी नाही हे कंबाईन होऊन जाईल. ओके ओके हा एक पार्ट आहे तुमच्या आधीच्याच लेक्चरला कंटिन्यू करून घ्या. सेपरेट काही लेक्चर नाही. ओके लेक्चर 3च सेकंड पार्ट. ओके